12 bosóror uore dóri asé dé tará. Arkanor zobinor mazé gólogói 12 bosóror uore asé dé tará, ar Bangladecór mazé onorá dase ziín maa bóinain ókkol asó, hítara tákok. Buijjó né ze? Onorá zoldittú zoldi 12 bosóror uore zetará asó, hítara Arkanor zobinor mazé gólogói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam edde dile dua hás gorí onorár muúntu háziri. Kessú zoruriya hotá onoráre hoiyúm bóli yó acá gorír. Ar uggúa añárar murubbi sáb uggúa loi onorár muúntu aiccí. Hás gorí báiye ki hoitó saádde, murubbi sábe ki buzáito saádde, koumoré, zatiré, onorá beggúne fúniba bóli yó acá gorír. Alhamdulillah. Te hás gorí yóre hotá lamba no gorí, barir mazé fúrai félaiyum bidibi. Te hás gorí age murubbi sáb báiye ki hoitó saádde ín fúno, lamattú aññí kessú faille tuáñráre hotá hoiyúm. Tóile Arkanor hálotor babote. Toi ehón Mog bagiye fottí eskulor mazé fottí fara fara ziín niki maa bóinain bili bili gorí félaiye, bum marer buli hoór, manúic duk faiyé hoór, kiyé dheñra háiye, duk faiyé, hóbor uçí nuaiyér. Te kiyólla héen goitté gile, net bon gorí félaiye de tolla. Tóile hás gorí añárar uggúa Amerikattú añárar murubbi, añárar brother Muhammod Baddayi kessú hotá hoibó onoráre. Te añárattú ehón ki gorá foredde, ki luwa foredde, ki hoóikka za foredde, iín onorá fúniba buli yóre acá gorír no. Tóile aññí hotáre cúru gorí, onorá fúniso, fúnile onorá buzí fariyó no. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añára salilla Rohingya bái beradar ókkol, báppai ókkol. Gom asó? Alhamdulillah. Onorár muúntu házir óiyi hókkor abas loiyaré. Foila cúrur mazé zai, alhamdulillah. Bangladecór ehón kemor mazé añárar maa bóinain ziín onorá asó, 20-35 cán de ya kem asé de kemor mazé onorá de asé, onoráre barbar hoó zar, barbar hoó zar, 12 bosóror uore dóri asó de tará. Arkanor zobinor mazé gólogói 12 bosóror uore asé de tará, ar Bangladecór mazé onorá de asé ziín maa bóinain ókkol asó, hítara tákok. Buijjó né ze? Onorá zoldittú zoldi 12 bosóror uore zetará asó, hítara Arkanor zobinor mazé gólogói, ARSA Alikín loiyaré sáñti dógoi. Onorá de asé uite dec loi dibo, ICC dec loi dibo, uite dec loi dibo, uite mari dibo, yián acá no goijjó, honíkiye dec loi no dibo, zar gín tattú mariyaré luwa foribó, zar mehénnot tattú gorá foribó, zar kún tattú zobinor mazé féla foribó. Buijjó né mor báiyain? Zetará kemor mazé asó, ítararé hoóidde. Ar tuáñra uggúa gurúf bañdiyaré, zedún 35, 30 gurúf asó, ya kem asó, gurúf bañdiyaré tuáñra de asé beggín sólluk óizogói. Tuáñra honíkore ar bisar noiddo. Ar honíkore tuáñrare bisar dibálla, tuáñrar bisar honíkore no goríbo ar. Tuáñrare honíkore dec loiyó no dibo, tuáñrare honíkore bisar no goríbo, tuáñrare honíkore de asé modot no goríbo. Zar gín te mehénnot goríyaré tuáñra de asé Arkanor zobinor mazé gólibálla buli 12 bosóror uore asé de, hé dulloti thaim asé onoráttun. Arkanor zobinot gólogói ARSA Alikín loiyaré de asé sáñti dógoi. Bangladecór mazé, Bangladecór government ze ehón, ze Bangladecór government óibar de, government loiyaré de asé, ki nam hoó, papili loiyaré de asé munafek boni giyé goi, ítarar acá onorá tuáñra no goijjó, tuáñrare Bangladece hábar de no, tuáñrare bidece hábar de. Buijjó né? Tuáñra zoldittú zoldi 12 bosóror uore thaim asé de hítara, zoldittú zoldi de asé tuáñra ARSA Alikínoré sáñti dógoi. Honíkor acá no goijjó, honíke tuáñrare decó loi no dibo, honíke tuáñrare modot no goríbo, honíke tuáñrare mariyó no dibo. Zar gín te mariyaré, zar gín te mehénnot gorí, zar gín te zar kún te félaiyaré, zar de tattú loi bowa foribó. Buijjó né ze? Onoráre barbar hoó zar, tuáñra honíkor acá no goríba, ar Bangladecór mazé ze musibotta problem óiye, héçe honómikká sáñt no diba, honómikká honíkor loiyaré de asé, honó dhaiyale hítarar loiyaré de asé, aza no goríba, hítarar loiyaré milmila no goríba. Góttu no niyoliba, ze ziyán há yían loiyaré boói táiba góror mazé. Buijjó? Bangladecór uore ehón dhoóñr dhoóñr mosibot aibó, aró sámnettú aibar asé, Allah subhanahu wa taalar torfóttu bicí mosibot aibó. Zibá Bangladecór Kukilinga asé, Sitangor mazé, Foccím Madolbarir mazé gór, hétar bari. Íte de asé, Allah, nauzubillah min zalek, nauzubillah min zalek. Híte de asé, Allar hotá mana no foribó, Allar hotá fúna no foribó, Allar hotá dóra no foribó, tuáñra mari félo, haçi félo, dóri félo, hoiyé. Híyan bisar kiyólla no goré Bangladece? Bangladecór pablikor hók no bone, Bangladecór hókumotor hók no bone híyan, híyan no, bisar no goré kiyá? Ehón zoldittú zoldi, zoldittú zoldi Bangladecór pablikor hoóddi, Bangladecór gormentor hoóddi, tuáñra zoldittú zoldi híyan de asé bisar goró. Zendilla social mediar mazé uçiyaré te hotá hoiyé, endilla social mediar mazé híyan tulí do. Tuáñra bisar híyan no kiyá goillá? Tuáñra Bangladecór uore Allar laánot, Allar gozob, Allar tháçal tuáñra Bangladecór uore fori aibó de, sámnettú fori aibó, dhoóñr dhoóñr fori aibó. Tuáñra híyan no kiyá goillá? Bangladecór pablikor hók, Bangladecór gormentor hók, zibá montiri, prodhan montiri zibá asé, hé, híba híyan no gorók, híba dusára. Tuáñra pablik hoçé giyó, tuáñra pablikor hók no né, Allaré bata de gorí hotá hoiyé de híyan tuáñra bisar no kiyá goillá? Kukilingare tuáñra dóro, Sitangor mazé. Dóriyaré hétare gorom faní, gotgotaiya gorom fanír mazé burailo. Ítar bisar híyan gorí social mediar mazé tulí do. No goró kiyá tuáñra híyan? Tuáñrattú hámaha híyan gorá foribó. Hámaha tuáñrattú híyan gorí za foribó, híyan ar híyan de asé Ruáingattú híyan bisar híyan gorí za foribó. Musolman country. Malaysia ze Musolman country ba, Bangladecó Musolman country. Malaysiar mazé zendilla Allah Rosulore, Allah de Rosulore bata de hotá hoiyé, 2 minit no za dóri félaiye de. Bisar gorí félaiye. Mane, onora social mediar mazé deikkó? Bangladecór gormentor hoódde, Bangladecór pablikor hoódde. Tuáñra bisar híyan no goró kiyá? Tuáñra zoldittú zoldi bisar híyan zodi no goró de óile tuáñrar uore Allar laánot, Allar gozob tuáñrar uore nazil óibo. Tuáñra híyan zoldittú zoldi gorí félo ehón. Kukilingare dóro. Zindigilla hétare maral gorí félo. Íte Allar Rosulore bata de gorí hotá hoiyé de híyan tuáñrar hók no bone niki? Bangladecór pablikor uore, Bangladecór gormentor uore híyan hók no bone? Tuáñra bisar híyan no goró kiyá? Malaysia Musolman country, Bangladecó Musolman country. 2 gónta no za, 2 góntar bútore dóri félaiye. Bormar Ruáinga loi Malaysiar de asé, hókumot loi dóriyaré de asé, bisar gorí félaiye zoldittú zoldi. Tuáñra aijja híyan bisar no goró kiyá? Tuáñrattú bisar híyan gorí dahá foribó. Tuáñrar uore Allar laánot, Allar gozob tuáñrar uore nazil óibo. Añí bezinillah, bezinillah tuáñrare hoóddi. Bangladecór pablikor hók, Bangladecór gormentor hók. Tuáñra híyan bisar no goró kiyá? Terrorist partire átot loiyaré tuáñra zendilla zulum ókkol gorór. Ó Bangladecór gorment, Bangladecór pablik, tuáñrar hók no bone híyan? Musolman country mane, Musolman hoi nam diyó. Híyan bisar zoldittú zoldi goró. Social mediar mazé tulí do. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya. Onora fúni faijjó, alhamdulillah, murubbi sábe ki hoitó saiyé de yían. Te yar dusára farar mazé ekkán goríyore areggúa añárar Ibrahim Bodda naiba. Ei, macállah, macállah, macállah. Tóile ibá iyóte alhamdulillah, beci hótornak mikká goríyore hotá hoilé de dahá zar. Ibáre honó maincé, añárar murubbi ókkolé, lokkíye keén teén goijjé hoóde, lokkíye fun fusí diyé hoóde né? Né mesal hoóidde, Ibrahim Bodda guccá no óiye deri. Tuáñttú to hotá ín yar age hon accíl néki báke no bone de yían Allah hoór honóbo. Allah ri. Tuñí to hotá híba hoór, tuáñr dhoóñr bái eggúa, tuáñr kuci eggúa asé de íba ki hoódde ín ekkán aiyó fúniyo. Tuáñre bec cúkuriya goijjí tuñí ziín hotá tuli anor. Ibrahim Bodda ar ibá añárar Nancongor. Zurullo Katir Fuari. Beca beci cúkuriya, brother. Hotá ziín hoór beci fantastic, luwa boro de héndilla hotá hoór, beci beci cúkuriya goijjí onore. Muúmikká aró héndilla hoiyó. Kiyá koumor bútore héndilla hotá hoiyá nái de, hétolla. Tóile hókore hók hoó foribó, batilore batil hoó foribó. Tuáñrttu hók uáno dahá diya foribó, honnán goijjí gile kiyá? Tuñí zettó duniyar báiyaindóre ARSA edde ARSOr nahák edde hók dahá di faredde bái, tói tuáñrttu uáno dahá diya foribó, honnán goijjí gile. Tuáñr bái uggúa zibá niki Kukuling Hakku asé, íba keén keén goijjé dé, yar age ki goijjé dé, ehón ki gorédde, iín kessú dahá diya foribó. Iín tuáñra murubbi ókkol, báiyain ókkol, tuáñra iínore giyan goijjó, criticize no goijjó, añára hotá hoiddé iínore. Añára sóiyi really hoiddé hotá. Hotá buzí faijjó né? Tóile age nize hotá hoité nizor péuain zangor, nizor báiyaindór egana goiccí ki hoitó saádde, híinore age mutaila gorí saá foribó. Toi hotá yián ki maincé loibo né no loibo, yiánore sisák gorí faribá. Te étolla añárar Ibrahim bodda one ki hoitó saibá, ki hoiyó fán lagen. Te yiánolla bóli one kessú hotá hoitá bóli hoódde híin fúnaile gom óibo né. Tóile aññí ekkána onore zatire fúnai. Te one hotá hoiyé de yián aññí yó lákken goijjí. Duniyar báiyain diye lákken goríbo. Fisóttu hotá ziín fore batti giyé goi de zobanar mazé ziín hoiyó, híinoré tuáñrttu muúntu gorá foribó de, aññí iín ki hóraf hoilam né gom hoilam, iín ekkána gorí báfi saiyóre muúmikká aró hotá lamai aibá deri. Lamai aibá de hotá uán. Ar óure de, maincé hotá eindilla hoódde fúnira, tóile báiloiyóre gom nái, héndilla hoódde tuáñra báiye báiye zendilla gom no táibo no táibo, tuáñra ek bafor ek mar. No? Iín tuáñrttu hoibár hók. Allaré dhora no foribó hoi diba honnúa? Ibá tuáñr bái dhoóñr gua. Ibrahim bodda. Hotá ziín hoiyó híin beggún 100-or, 100-or beci sóiyi hotá hoiyó. Kintu tuáñr góror bútore de asé betala mikká asé. Étolla tuáñre hotá yián hoói giyé de yián añáre guccá no óiyo. Tóile zati báiyain, Ruáingga zati baf báiyain, onora zedún asó beggúne, añár bái Ibrahim bodda ki hoitó saádde, añár péuain zangor farar bái, decítta bái, toi ibáye ki hoitó saádde, iín ekkána gorí fúno sai. Hás gorí ARSO ye de asé maincóre zulum gorédde, ottacari gorédde, ella hóbor ókkol aiyér. Dóri dóri de asé Bangladecót Bormar mazé gosái der. Gosái der de asé Mog loi lorai goríbolla. Iín hodún de asé ki policy, iín buzí no farir, iín beggún de asé golot policy ókkol, golot de asé báfa lakkón, koumoré tabá gorí dibolla, koumoré nac gorí dibolla, endilla de asé situation ókkol itará gorédde. Buzá foribó, añárar ki benefit ór, añárar honikka estemal gorór né, añára hono golot rastat forir né, yián beggúnottu buzón sa. Koumor hálot ki óibo de yián beggúnottu buzón sa, ibá ze ók goi, ze hono party ók goi. ARSO ye maincé kemor mazé de asé, ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye en goijjé, en goijjé de asé, ekkal añára fúnilam, tara mattilam añára, ehón añára fúnir de same. De asé ARSO ye gorér. ARSO ttu hono right nái maincóre bola zuri de asé lorai goríbolla buli. ARSO re honikka mojburi no goré lorai goríbolla koumolla. Goittó mone no hoilé tuáñra no goijjó, goró, zogói, gúm zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí beggún gom asó. Aijja ekkán beci zoruri, important hotá loi onorar muúntu aiccí. Onorare hoilam, yiántu kessúdin age beggúne hoi faro. Moge maribó, Moge hono kessú de asé goillé, añárattu de asé mukabela goríbolla buli de asé takot táka foribó. Añára ehón Mogor loi no zai. En hoiyóre de asé ekká nosiyot goijjílam. Ódode, en ói, onora dekór buzí de hommá de. Kibábe Moge de asé maijjé, military uti uti beggún dai. Hás gorí, nahak mazé de asé, gór fora di félaiye házar házar maincór. Ar de asé dukún báiyain ókkol, beggún de asé mari félaiye, military mazé goijjíl híin de asé mari félaiye hoto fún házar. Tallaye tarare jonnot nosib gorouk. Kintu iín beci afsosor hotá, iín ettór golti ókkol añára kiyólla gorí de, añárattu buzá foribó. Politics hoó de yián tuñí zodi no buzó, freedom fighter ókkole, jihad gorí ókkole honodin de asé, itará politics no buzibó, tarare buzibálla buli óre, héndilla manúic ókkol táka foribó organization. Zemon hon gar jozbator sáte sáte dec ekkán lorai ekkán gorí no fare. Policy re buzí gorá foribó. Yián arekkán golti óiye de yián añí mone gorír. Toi baharhal, Ar dhákottú dekí dekí Bangladecór kemor mazé beca beci maincé de asé buzor de, dahá zar, hás gorí RSO ye de asé maincóre zulum gorédde, ottacari gorédde, ella hóbor goráiye, dóri dóri de asé Bangladecór Bormar mazé gosái der. Gosái der de asé Mog loi lorai goríbolla. Ji, ji, añárar Ibrahim bodda cúkuriya. Toi tuáñr hotár mazóttu ekkán acá gorí gola didde kiyólla koume buzí fariban, zatiye buzí fariban, oneyo buzí fariban. Dhoóñr bái hásiyóte, maf gorí diba deri. Añí cóñço one dhoóñr, añár tuñí 4-5 bosór dhoóñr. Buzí faijjó né? Tóile RSO re dóri dóri manúic gosái diyé dé hone bodda yían ekkána gorí onor gán one sinta gorí saiyó na. Nale gorí sailé one lot faiba. Te hone goijjé dé híyanor, híyan manúic ín dóriyóre gosái dór, gosái dibar chairman honnúa, híbar zimmadar honnúa, híbar captain honnúa, one híyan ekkána goríyóre baire bái tuaiyóre ekkána goríyóre niyala diyó na. Buzí faijjó né, Ibrahim bodda? Tóile kiyólla añgoi dekíle koume, zatiye ki goijjé dé, ki hoiyé dé, kemor mazé guzori guzoriyóre duniyaiye fúno ki hoiyé dé, hoiyé dé manúic íba captain íba honnúa, one híyan ekkána goríyóre nale gorí soó, dhoóñr bái hásiyóte, yíanoré zodi one research gorí soó dé dekíle, assá dé assum lob faiba. Buzí faijjó né bái? Tóile baade ki hoibá dé hoó. Ín hodún de asé ki policy, ín buzí no farir, ín beggún de asé golot policy ókkol, golot de asé báfa lakkón, koumoré tabá gorí dibolla, koumoré nac gorí dibolla, endilla de asé situation ókkol itará gorédde. Buzá foribó, añárar ki benefit ór, añárar honikka estemal gorór né, añára hono golot rastat forir né, yián beggúnottú buzón sa. Koumor hálot ki óibo de yián beggúnottú buzón sa, íba ze ók goi, ze hono party ók goi. RSO ye maincé kemor mazé de asé, ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye en goijjé, en goijjé de asé, ekkal añára fúnilam, etala mattilam añára. Ehón añára fúni de same de asé RSO ye gorér. RSO ttu hono right nai maincóre bola zuri de asé lorai goríbolla buli. RSO re honikka mojburi no goré lorai goríbolla koumolla. Ji, ji, brother Ibrahim bodda, ji, ji, cúkuriya. One hoitó sódde ki RSO ttu right nai, honikkattú mane ki lorai goríbolla hítarattú hók yián nai héngor. Hók tuáñr bái zibá Kukilim bodda asé, híbattú hók asé. Kiyá híba Bangladecór hókdar de. Tóile híbattú tuñí hoódde híyanor hotár ekkána gorí onoré bazai dito saidde. Tóile kiyólla héen goilé, hotá yían hoó foredde, onoré hoó foredde, mui dekíle onor bái de étella, onor ek bafor ek mar bái, tuñí bái kúilla hoó fánla, héen kiyólla lager. Te hétalla tuáñre hoitó saidde híinor beggúnor captain óiye de honnúa, tuáñr bái Kukilim hoó de íba. Buzí faijjó né, bodda? Toi kiyólla tuáñr bútore bútore hotá ekkána gola didde, yíanor mazé mane ki no goríba, guccá no óibo de, bade ar kessú asé de hoó. Tuáñra no hoilé tuáñra no goijjó, goró zogói, gúm zogói. Ji. Kintu tuáñra de asé dóri dóri kemot manúic hísabe, ín de asé beca beci golot ókkol gorór, immediately meherbani gorí bon goró. Kintu tuáñra bon goró, tuáñra to lorai goittó mone goró, jihad goittó mone goró, ar goittó mone no hoilé, tuáñra meherbani gorí kemottu neli zogói. Ji, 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 cúkuriya. Tuñí hoitó sódde ki, goittó mone hoilé goró, goittó mone no hoilé no goró, no hoilé kemottu neli zogói héngor. Foila duniyair mazé zedún kem agagura cánti ói zaibi, clear, freedom, azadi ói zaibi. Tuáñr bái Kukilingoré bon gorí faijjó goilé, clearly, eçé honikkattú mana gorá no foribó. Zeduggún burair gujjali, tuáñttú duk lagibo hotá hoidde, inor mazé zedún niki háraf kamor gujjali ham óilde tuáñr onor bái, zibá niki Kukiling hákku asé híbare. Hotá buzí faijjó niya? Tóile hétalla onoré hoitó sódde, hoitó saidde, Ibrahim bodda, híyan ekkána gorí one mutaila goríyore báiyoré ekkána gorí buzái faronno soó na. Kiyá? Tuáñra gom nái hoódde yían, apuni gom asó né nái? Tóile ehón thúngin dára giyar mazé, social media mazé lami aiyóre baade, yá policy ar uggúa loiyóre hotá hoór. Etodin policy uggúa loi hotá hoiyé, yá policy ar uggúa loi hotá hoór. Tóile tará policy gorédde híba añára ki buzí no fari, añára zani no fari, añára bát no hái, añára beggún háiyi. Kiyólla insane bát háile híbattú hámaká demak bare, demake honilla gorí din dahá za. Tóile kér háddo dekíle híba kessú no zine. Te hétolla, brother, onoré hoitó saidde, guccá óibolla hoidde no. zibá niki tuáñr uggúa dairek bái, dhoóñr bái asé, te ibáye ziín niki bon goró hén hoódde híin honíkkáre bon goittó hoó noforibó. Íba óilde keptin. Keptinore zodi bon goittó hoódde díle, íba otometik bon ói zaibói. Cúkuriya, buijjó né? Tóile arekkána gorí asé de yían hoó. Bangladecór governmente zodi tuáñrare gorát dóu díle, Bangladecór governmente Bangladecór faidalla gorédde, Bangladec hoçé giyé goi. Iya, añárar engori maijjé de dórodde. Beggún fúrai giyé añárattú. Bangladecór duara añára de asé eddúr torat foóñsi giyé. Nogori nogori sumori raki raki ore rakó. Aziya tuáñr Mundu harir mazé completely level, ei position completely level, ei Mundu ekkán jinis baki asé. Mogor bútore de asé cooking, kissú óite cooking party asé Mogor, tará foijjonto zaiyóre Bangladecóttu zaiyóre join goijjé goi. Ontu de asé Mizoramottú Mizo ókkol aiyóre de asé, tará mazé join goijjé goi. Añára kiyólla boi no faredde, ARSU, ARSA kiyólla boi no faredde. Onnán kiyál ki? Ji, ji, brother, cúkuriya, one hotá beci barik hotá hoiye, beca beci cúkuriya. Ziyán ekkán one hotá hoiye, añára ARSU edde ARSA boni kiyá no farir. Yián ekkán one hotá hoi diya beci fantastic hotá hoiye yián, cúndor hotá. Tóile ARSU edde ARSA boni no faredde híyanor ekkána gorí tuáñre bari gorí hoi. One buzí no farer sippa hoi diri. Tóile onore zodi itar icára gorí dile one buzí fariba. ARSU edde ARSA boni no faredde híyanor moksud óilde tuáñr bái Kukiling. Sógoi ela hotá hoi diya, buzí sógoi. Kiyólla mili no faredde. Edún tosnos hone gorí diyé de. Edún maramari ín gorí diyé de, íba honnúa? Tuñí hobar nái? Há? Fottí keme keme zaiyóre, ar mari félo, mari félo, mari félo, mari félo. Ei tuwai tuwai mari félo, ARSA ali kin gorí dim, tuwai tuwai mari félo. Héen hoódde manúic íbaye, ARSA edde ARSU milibo né bái? Nale bo senja bulore no. Akuji. Amma to ito pemba. Cúndor gorí ore, añáttu honó ekkán gollot ói dile maf gorí diyo, hotá hoi de ere. Hotá hoi de ere ki gollot zodi ódde dile, tuñí añáre lati duwa mari fariba tuáñra sai. Honó osubida nai, hók gorore lati mari fariba. Behók gorore dhoóñr gorí niya cúdda honikka félai no fariba. Tuáñre leza goijjí hotá hoiyé de inor mazé. Tuáñre dahá didde ki honnán héen goitté gile. ARSA edde ARSU mili no faribar moksodor gujjali óilde Kukiling. Kami aro kuji. Piyas na lauda. Buzí faijjó né? Há, tóile bodda cúkuriya, ziyán hotá hoiyó, ar ekkán ar hoddúr asé, ekkán age 2 minit asé né, yián hoó. Hozur le tará de asé bon ói de, ek kumati mili de asé fight gorí no faredde. Ar ekká gorí hoó sai, tuáñrar problem ki? Tuáñrar ego re tuáñra aijja foijjonto lamai gela no faror. Añára beggúne sai, añára beggúne modot goijjum, foicá de, añára beggúne modot goijjum, añára beggúne, añára to zere zere zai, zai. Tuáñra meherbani gorí ore ettefak ó. Ine. Ji, ji, Ibrahim Badda, cúkuriya, hotá ekkán 2 minit, zati báiyain, hotá ekkán 2 minit lamba óile, maf gorí diyo. Itará kiyólla mili no farer héen goile, dóro tuáñr bái zibá asé, híbaye hoódde ki añára mili de ói gile añárar rasta bon ói zaibo. Tóile ARSA ali kin hoódde híine ehóno lacci doroza kúla. Sai, ARSU zedún asé híin beggúnore milto hoó. Tuñí zendilla hoór, walla billa talla gorí hoódde añára diyum tiañ. Beggúne diyum, tuñí hoódde tuñíyo diba, añíyo diyum, beggúne dibo. Kintu kiyá goríbolla tuáñr báiye rasta yían no de. Buzí faijjó né bái? Tuáñr eçé honó ekkán zodi yián hotár mazé tuñí gollot ói dórile tuñí bicí hom nale gorí de óiba. Tuáñre añí dhoóñr bái hásiyote tuñí hotá hoódde híinoré tuáñre ki gorí didde? Icára gorí didde. Ya tuáñra báiye báiye, tuáñrar bútore yián tuáñra zano de, iín añára honó hoi no fari, tuáñra cúddore ek bafor ek mar. Tóile tuñí ehón ulda hoitó sódde hétolla, tuáñr báiyor ulda tuñí hoi no fariba kiyá, ibá tuáñr bái de hétolla. Zodi tuñí hók alali mozin hoódde digile, añár dóil zodi hók alali hoódde digile, bafor óliyo hoi felaiyum, mar óliyo hoi felaiyum. Tuáñttú héinla zodi hoibálla mone hoódde digile, tuñí foila cúrur mage tuáñr báire dahá diyo. Ibáye Ruáingga zatire tosnos gorí felaiyé, bili bili gorí felaiyé, keliyar gorí felaiyé, saf gorí. ARSA ali kine Abu Ammar sábe hoódde ki, doroza kúla, tuáñra honnúa aibá de, añár loi dol óiyore, ekkuwar miliyore goró, lidar añí no boniyum, tuáñra bono. Héen hoiyé de, ín onottú fora giyé né ki bái? Ehón de hoór, Hálek sábe, añárar Muháddes sábe, Abu Ammar sábe, ehóno hoódde ki doroza kúla. Tuáñr báiye ín fúne né, tuwai tuwai mari félo, tuwai tuwai mari félo, zonaza uddá no foijjó, Allaré dhora no foribó, ehón hoi dibo no. Buijjó né, Ibrahim oda? Ínoré cúndor goríyoré, demagor sáte fikir goríyoré, hotá mumikká lamaiyó. Tuáñr lamot diyanor mazé aññí bicí sézo thíng goijjí tuáñre, lézare. Hotá buzí faijjó né? Tóile kiyólla bái? Añára yó hókkolla saidde, tuáñra yó hókkolla matódde, añára honó iín guzoriyoré, ezzonore ettorfiya gorí hotá hoiyóre, añárar góror betti zaga musul goríbolla hoóidde noó to. Iín añárar rotor foicá di, gámor fuçá di, midiyar mazé aníyore hóssa gorí hotá hoóidde kiyólla? Nizor koumolla, nizor zatilla, nizor baf-báindolla hotá iín hoóidde. Sóidde tuñí yó buzí sindi saiyóre hotá iín lami aiyódde kiyólla, mili kiyólla no faror. Hotá yián zettór mazé hoór, mili yiánolla no farodde. Halla bóli, Kukilínolla bóli. Walla billa tilla hoódde zudi híba zudi Kukilín hoódde híba zudi ham iín no goittó bóliyore, Mog bagire manúic diya, manúic dóra, mara, haça, giya bade ziro fuanir mazé maramari gorá, iín honikka gorí no faittó. Hotá buzí faijjó né? Tóile tuáñre aññí sín sín leng leng gorí óre buzá diyí, te honókka buzá diyí de yiánor mazé Ibrahim bodda bec kom óile maf gorí diyó no. Tóile ar 1 minit aní giyé asé bólla, yián ekkán ki hoiba de hoó. Diyó. Ar honó rasta nái, zettór mazé lami giyé goi, añára asé until end foijjonto ar asé fight gora foribo. Toi tará zodi, Moge zodi oinno zagattú zodi oinno kompani añárálla lorai goródde dekíle añára ekela aái no fari. Añára zani faijjum. Kintu añárattú kucíc gora foribo, mehénnot gora foribo. Górot boite boite gal maille no óibo. Post share goille no óibo. Te hétolla bóli óre, eçé uddún asé, so-called Rohingya organization ókkol, leader ókkol, list dekíle saiyó na, 100 aník asé. Fúra statement e lekí zana, tar tor beci gorí no zani. Yar tor ekka beci asé de tará, fúra picnic gorí party gorí zana de. Photo mari zana de Facebook ot, en goijjé, en goijjé, emergency meeting gorí. Iín ólla no báippone, koum beggún de asé aiyó, zeçé asé, ze durust asé, ze Allah mala modot gorí, añárar, añárar lou diyóre zaga yián luwa foribo. Ze bok goi, Mog ók goi, Borma ók goi, military ók goi, ze bok goi. Te yián onora beggún beggún loi share gorí do, ar beggún ore da asé, onora golti ói gele maf gorí diyo. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, añárar brother Ibrahim Badda, beci beci cúkuriya. Allah taala onore háir afiyotor maze rakók. Beci cúkuriya gorir. Toi farile añár loi uggwá tuñí interview goijjó na. Lombor to añár lombor to beggúa asé. Tuáñr loi kessú hotá hoi sai. Tuáñr bútore zainle óibo goi mukórottú ziya ziín hotá hoór, iín kanunot lode, gole de héndilla hotá. Te tolla tuáñre añí beci beci lezare goijjí. Toi mumikká farot de dekíle, añár loi uggwá amme samme interview dekí añí tuáñttú kessú hotá fusár loiyum, tuñí faille zuab diba. Farot de dekíle añár loi contact gorí ar uggwá añár loi hotá hoi faro no saiyó na. Faille iri somole borai faijjó de dekíle. Onora yó hamot táko de bái, añára yó hamot táki. Zodi farot de dekíle, kessú hotá hoibolla añár loi mouka dile, incállah añí tuáñr loi kessú sual asali goríbolla saiyum. Tóile Rohingya zati baf báiyain beggúne, maf gorí diyo. Te kiyólla héen goitté gile, tuáñra hálot dekór, hondhillattú hondhilla ódde yián. Yiánor mazé tuáñra honikka zodi ngang goródde óite gile, añáráre fólanaye gorí dibo, fólanaye mari dibo, RSO ye mari dibo, RSA ye mari dibo. Hítararé tuáñra zodi mecínor mazé tel dile but solibo de, gari solibo de, mecínor mazé tel no dile gar no solibo. Kiyólla no solibo de, añí tuáñrare hoi. Iín honó ziín mujahid asé, híin honó bar kulor modot loiyóre, honó dece modot goríyóre ítara soledde no. Tuáñra Rohingya zatiye salai modot gorí, tura mura tuliyóre modot gorí tarare soledde. Tarare zodi dile zane nizor fuain cuain fala de, héilla gorí zodi tarare no falodde óite gile, hoda hañsir mazé honó din no fariba. Dusra lombor mazé báiyain, tuáñra yar age zendilla goijjó goijjó, añí tuáñrare miliyóre ham goitté hoidde no báiyain. Tuáñrare añí fottí hotár mazé hoir, añí milté hoidde no, tuáñra mili no fariba de añí dekír. Hétolla tuáñrare barbar hoitó saidde, eçé bái Ibrahim bodde hoódde ki mili gela no farer, ítara mili no faribo. Ítarar murubbi hóraf. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla zar zar gán te te zendilla faro héndilla goró, ezzonore ezzone social media mazé attack no gorí, goijjó din goijjó fúraiyé goi. Ehón moómikká attack no goríyóre, zar zar gán loi, zar zar line loi, zar zar lengorong loi te te goró goi. No problem. Honikkáre honikká mana goríbar nái de. Zar hókkolla te duñrodde. Tuáñra yó hókkolla duñrodde, añára yó hókkolla matidde. Ar uggwá matidde, íba yó Rohingya yó hókkolla matidde. Hókkolla abas dedde. Duk mehénnot gorí cíl façí, fattór façí, 10 tiañ, 50 tiañ, 100 tiañ, 20 tiañ dedde, hantarálla dedde, nizor madri zagallá, añárar ma dinna zagallá, baf dinna zagallá, Arkanollá dedde. Te kiyólla beggúne Arkanollá abas dedde. Te hétolla Ruáingga zati baf báiyain zedún asó beggúne. Ar ziíne hók gorí matibó, hítarare tuáñra léza goijjó. Zegúne niki nizor fet falibólla, bou fuain falibólla gorér, hítarare záñçar zuta maribá. Hotá buzí faijjó né? Háir báiyain, hotá lamba ói giyói. Bec hom óile maf gorí diyó, aññí yó bizir manúic, aññí zoinna manúic, thaim loiyaré hórai no fari. Tóile yiántu Ibrahim bodda kessú hotá hoiyé, añárar Amerikattú Muhammod bodda kessú hotá hoiyé, iín aññí onoráre fúnai di, yiánor mazé onorá añárar hóbororé fúno di, yiánor mazé onoráre bicí bicí lézare céz uthím bare. Bec hom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.